Quanto è in periquita? Quanto è in caprella? Quanto è in tani? Quanto è in heva? Ég er svo stolt af þeim, að það sé grænfarðarskóli. Það þú ekki stolt af þessu þeim? Jú. Þetta er hugaíþrótt! Já, ég er að pæla, ég er að byrja með svona grænfarðar val, viljið þið ekki fara í það? Ætlið. Krakkar, spurning 2 þegar fór bara rétt fyrir því, pikka þeim viltu svar. Ég ætla bara að senda í kaffi. Hvað er þetta? Allt er út.
Já, hver er eitthvað að gera þetta? Þetta er bara stór skemmtir á eignum skólans. Hvað það er engir að bjóða þessu fagann? Það var ekki útskvöld að færi af hverju að gera það ekki. Hjóma, hjóma. Það er bara stór skemmtir á eignum skólans. Nú, ha? Það er búin að krota á borðið. Ég veit hver það var. Sæll Auður Lillý. Af hverju varst að skemma borð? Já. Ég er búin að reka á skólanum. Góðan daginn. Farið úr úlpunum. Vissi vel að ég vann einu sinni fyrir 20 árum hattaþrennu á Þorláksmessu. Nú kaup ég alltaf hattaþrennur þegar ég fyrir á Þorláksmessu. Ég gerði ekki heima við hérna. Ég bara nefndi ekki. Kaffi aftur. Æjæ, það er svo lagi. En ég bakaði köku handa ykkur. Ég skal bara segja það. Dagný Rós, engin húfa hér inni og spýttu þessu helvítis tyggjói úr þér núna, strax, já.
Fuck! Ólafur Yngvi, hvað djöfullinn varst að segja? Hér inni tölum við íslensku og ef þú vilt blóta, þá blótaru á íslensku. Hæ? Strákar, takið þið af ykkur hetturnar, hvað að ykkur? Hvað var ég að segja? Gjörðu dæmi? Þú líka? Sigurjón! Já, hann var bara sennan þitt. Árni pabbi, geturðu svo tónlist? Árni pabbi, leiði. Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to me. Sem ég sá á Facebook daginn það var svona mynd af Minions og það stóð Exercise, I thought you said extra fries. Góðan daginn. Góðan daginn. Ég er samt með þeirra hugmyndina. Auður, hann er alltaf að gera gaf sér. Hann er alltaf að trufla tímana mína og hann er alltaf bara að hlaupa í hérna huga í þáttunum og mér finnst bara eins og ættum að reka. Þannig að ég ætla að gera svona kostningar hvort að ég má reka hann eða ekki. Sjáðu leikir daginn? Manstu þér rústaði? Við erum sko svo stoltir að stráka um okkar. Ef að þið segir nei, þá er fyrir. A er saman sem 65 setur. Vá, hvað er það? En ef þú markaldar það, við byggjum það farið í núna. En svo getur það deilt í og fengið 0,77. Haldið að Jana mamma hótt ekki ræfingar? Ég veit það ekki. Fyrir eftir hvers konar ræfingar? Auðinn, hann er enn að hann borðið hérna á daginn. Hann sé aldrei hvernig hefðir afi minn. Og það? Já. Myndarlegu kall. Ég elska stærfræði.
Ég er að segja hann á mamma fólkið. Okay.